ärge juba, on jalutusaeg. Võib-olla lasen tal magada. Olgu! Ma tõusin. Hea küll, Krüpto, me läheme jalutama. Mul on peremees ja ta on supermen. Las ma kasutan triikrauda. Olen raudmees. Ei, minu koer on parim, aga ta ei sobi hästi teiste loomadega. Ja mis sul uudist? Tere, normaalne koer. Ma ammustasin eile FedExi kutti. Kelle heaks ta töötas? Kindral Zod, hukatuse legion? FedExi. No muidugi, Exide Föderatsioon. Nad on pahad. Kuhu mu omanik küll nii kauaks jääb? No vaata aga, see on ju õigluse liiga. Superman! Mis siin toimub? Oled super tugev! Ma peaksin vist rohkem kutu olema, eks? Järgmisel suvel mu parim sõber on ohus ja sa pead mind aitama. Me oleme vaid varjupaiga lemmikud. Aga tugevamad, kui sa arvad. Röögatu rõik! Ma ei näinud midagi. Rallikilp! Kus ma küll olen? Hävimatu koer! Tore! Ma olen ainus, kes ei saanud mingeid super... Kui kellelgi on tohutult võimu, on neil kohustus kasutada seda võimu, et... Vabandust, kas sa ütlesid midagi? Kui palju sa jooma pidid? 2 vetsu botti ja pidee. Pidee ka. Päris hulverk. Ma ei teada, mis see on. See on nagu koerte purskaja. Superlemmikute liiga. Ka nüüd eest, kassilaps. Äs, kasuta koerakilpi. Mis asi on koera? Laiali! Suurepärane kilp. See paistis eriliselt valus. Kas keegi tahab võimeid vahetada? Varsti kinodes.